hujan tadi mas bro, jadi sore kita oncer lagi. Oke, kita lanjut. Yang kedua kalinya mas bro, saya nggak bawa elite grip mas bro, tinggalan tadi ukurannya lumayan lah. Oke, lanjut. Oke mas bro, kita cari yang ketiga, semoga masih ada mas.
bro, ini sekitar jam setengah 6 mungkin. Oke, oke mas bro, lanjut.